कितना लोग आनंद है? Dejinga mo indaku. कितना लोग आनंद है? Dejinga mo indaku. आप सच्चा आनंद है? Ambe najadi mo ipo. आपका इतना ही है, सब परिवार इतना ही है? Ambe sing birinda bin satanadi nempo. और घर में और कोई रहे तो देखो, लिस्ट देखो। Singan buti joke daku jipo. आज हम देखते हैं कि हम महाराष्ट्र से आपको स्वागत करता हूँ। Do nyen ni Mumbai sering ambina Maharashtra sering ambina dongan jatbin. बहुत आनंद है आपको देखकर। Nyen ambina dong kijangin boy boy mo inting. आज ये रोज का प्रेयर या प्रार्थना जैसा नहीं है। Kanati dila yang dengan yang tekana garbir timbe ganang kian lemte eti goitit. ये एक ट्रेनिंग क्लास जैसा है। Do kanati aboy nyanang ngambri yang training class sambri. एक दिन इस गांव में अगर आप ये आप सुनेंगे या मानोगे, Kanati bogat ambin kang gorjang dengan amdang te do amani lenden. एक दिन बहुत इंपॉर्टेंट आदमी बनेंगे आप। Do body na ambin boy boy janati do sanai sai de mana man ranji de tebin. लोग आपके पास आएंगे। Do man ranji mangbabi yirtaji. इस गांव से अगर कोई शादी होकर दूसरे गांव में दूसरे गांव में जाते हैं, Boga kang gorjang nga sering buti jabo bigda gorjang sirung li yirenden. कहीं बांझ नहीं रहेगा। Do anin anjibo yat de. दूसरे गांव से अगर यहाँ अपना घर बसाने आते हैं, Do bo bigda gorjang sering boga sirung li bo dangri kang gorjang nga yirenden. बीमारी में बांझ में नहीं रहेगा। Do anin iti ja bimbiman ore irpangguron dagyat de. परमेश्वर आशीष ही आशीष देगा। Do gamang tungan aina dongan apsita te do apsita te. ऐसा बेटा और बेटी देगा कि बहुत खूब सुंदर देगा। Do kanambri insalonan onggeronan titera boy boy langga pasinan tite. Hallelujah. Haleluya. आप सुनकर आनंद होते कि नहीं? Ambi namdang moin dati bimpo. ये पवित्र बाइबल है। Do kan meri kambolan. आज किसी बात का एक्सप्लेन करने या तुलना करने के लिए नहीं है मैं यहाँ पर, लेकिन पवित्र बाइबल में जो है वो बताने आ रहा हूँ। Do nyen langedinan iti ja abirna objong lao peng aop jobjong la abirna binas nir yenir bindo kani meri Bible na streng aop peng binas yir. कहीं सोना चांदी या हीरा मोती उसका वर्णन करने के लिए नहीं है। Do iti ja ranan rupan kanambri aboy abjong jong la abirna binas yenir yenir. मैं जानता हूँ कि वो जब पहले जब चर्च नहीं था ये गांव में, Do nyeng galam tai do kang gorja lengan anganti girja sengan ada kuat. उस टाइम में बहुत चर्च बहुत पवित्र था। Kuna em dengan sereba sengan boboy meri dekuli. वो चर्च कौन था? Do kun sereba sengan butin dekuli. आप जो है वो Ambin do anle. ये जिसम बहुत जितने लोग थे उतने लोग विश्वास थे, जितने लोग थे उतने लोग विश्वास थे, पवित्र थे। Do dejing ti manranji do kud banji dirna marji dekuli ji do meri marji dekuli ji. आज आप चर्च बनाए, Do namambin sereba sengan agule. तो जीवित मंदिर कहीं खो जा रहे हैं। Do kanati ameng sereba sengan asi tinambri gini tandeti. जीवित मंदिर यहाँ पर नहीं है, लेकिन जो सीमेंट से बना हुआ है मंदिर यहाँ है। Tinelengan ameng sereba sengan ti bindo simen bat sanap janadela sereba sengan. आप लोग परमेश्वर का मंदिर है। Ambin kitungan sereba sengan na. आज एक पेशेंट आज प्रार्थना को आए, Do lange bo bimbi maran adong ganar biran deri. एक दिन आप देखोगे कि कोई भी बीमारी आए तो चंगे हो जाएगा। Do ambin kanambri body na lengan agite do buti bimbi mardel janang ani senamangan yang te. आप यीशु को बहुत प्यार करते हैं। Ambin jisun adong baba atem yim te. आप यीशु का लवर है। Ambin jisun atem yim marji. इतना प्यार करते हैं। Dikna ambin jisun adong atem yim te. क्योंकि कई लोग ऐसा है, जब मुझे देखते हैं वो भी चंगे हो जाते हैं। Do dejing ti manraji kanambri deko do nyena do gejangit de anji samang teji. कई लोग छोटा सा पानी पिलाते हैं तो वो भी चंगे हो जाते हैं। Do dejing ti manraji asoi daran nap gandelin anji senamangan de teji. इतना क्या सामर्थ्य मेरे पास? Do kanambri arnap ti tindaku आप mangannya. जैसा यीशु को प्रेम करते हैं वैसे ही मैं यीशु को प्रेम करता हूँ, इसलिए यीशु उनका जिंदगी में बदल लेता है। Do ambin yang tekan le jisun adong atem yim te eti ko nanya jisun adong tem yim te entina sana na man reng na lengi banandan de ti. आपको आपका जीवन में मैं एक चेतावनी देता हूँ। Do man reng na leng bin bo anap kil kil birang nyau peng bini semtai. परमेश्वर का बुलावट। Do kitungan agen hudingan. Hallelujah. Haleluya. सब चिल्लाए हैं हालेलुया। Kudu bin ngamba haleluya. अपने जगह पर है कि यहाँ और कहाँ पर है? Ambe didergam draku nabi node oki ongki jedaku. कई बार हम कुर्सी पर बैठते हैं, लेकिन मार्केट में घूमते हैं। Do angan tangan talen serebasa kursi dengan agak gap dekutai bindo bajra dengan alen andung tabi. आप कौन बुलाए? आप परमेश्वर ने बुलाए। Ambina dong kitungan na guding lebin. आप पहचान करके देता हूं मैं आपको। Ambina dong nyen abab mat le absuit tai. आप सब कहे, परमेश्वर ने मुझे बुलाया। Do ambe kudup bing gamba do gamang tungan na nyana dong guding ling. कहिए। Gamba? यीशु ने मुझे बुलाया। Jisun na nyana dong guding ling. यीशु ने मुझे बुलाया। Jisun na nyana dong guding ling. Bible में बहुत लोग परमेश्वर ने बुलाया है। Do kambol dengan angat tibi ateng menranja dong kitungan guding etin. लेकिन मैं एक दो बाइबल में से आप प्रूफ करके दिखाता हूं। Binda ambina dong nyen aboy bagus at kambolan sering ambina dongan agar lambina seni sumtai. निर्गम उसका तीसरा अध्याय में हम देखते हैं। Anganti anlen यात्रा। Nyana go kambolan yagya suda dengan gitbi. आप मूसा का नाम सुना है। Ambin Moses anyman amdang le. मूसा बहुत उनका जिंदगी में अलग प्रकार का आदमी था। Do Moses ani naman reng nalngam bo bigda dagi aman redekuli. आप मसीह लोग हैं, आप जवाब दे सकते हैं, मसीह मूसा कैसा जन्म हुआ है? Ambin Jesu Kristu naman ranji do ambin abyar berarap titi Moses yang gam dekeruk kudan आप deri. कह सकते हैं, मूसा कैसा जन्म हुआ है? Ambin openg larap titi Moses yang gam dekeruk kudan deri. चिल्लाओ, कहिए। Karena ambi openg aiba कैसा था? Yang gam dekuli Moses sakeruk kudan. मोसे का जिंदगी ऐसा था। Do Moses aman reng na kan beri dekuli. जिस दिन मोसे जन्म हुआ है, Aying nadi nalinga Moses keruk kudan deri. अगर पुत्र जनेगी तो नदी में डाला जाएगा। Boga ongger si keruk kudan deri den ani alolengan seni siran deti. और अगर लड़की जन्म हुआ तो जिंदा छोड़ा दिया जाएगा। Boga insera si ku den aina dong renap raban deti. लेकिन मोसे ने परमेश्वर ने बचाया। Bindo Moses adong tolong gamang kitungan na rap rap le. बचपन से ऐसा बहुत अच्छा तरीका से बनाया, बचाया। Do ain asanna na sering kan beri boy boy bangsa lain adong rap rabetin. और राज दरबार में उनका जिंदगी बीत गया। Do anin raja senglengan ame ang binasan nyenang ain adong royong tenian deli. यहाँ पर हम तीन अध्याय में, चार में हम देखते हैं। Do tien kini anganti nyanago kambolan yagya suda dengan gitbi. तीन अध्याय चार में हम देखते हैं। Yagya suda na len unji dengan giba. जब यहोवा ने देखा कि मूसा देखने को मुड़ा चला है, Anganti tolong gamang kitungan gije tin do Moses anin kitungan adam bar adam ne तब yirtai. परमेश्वर झड़ियों के बीच में से उसके पुकारा। Do tolong gamang kitungan Moses adong guding legametin. ए मूसा, ए मूसा। ए Moses, ए Moses. मूसा ने कहा, Do Moses gametin. क्या आज्ञा है? Itin nyetin deku. उसने कहा, Do उसने कहा, do aning gametin. इधर पास मत आओ। Do aman adam banyak yir dongai. और अपने पांवों के जूते जूते को उतार दे। Do aman jingling nama pandu yang tapna. क्योंकि जिस स्थान में तू खड़ा है, वहां पवित्र भूमि है। Itin asan gamen dan ayingan adrak kunalingan aman atenang kunate babai meri drakuna. परमेश्वर मूसा को बुलाया। Do tolong gamang kitungan Moses adong guding etin. लेकिन उनका जिंदगी में ऐसा था। Beno ain aman rengalingan kan beri dekuli. भेड़ों को चराते चराते, Do murkundan jadong gupata gupata. परमेश्वर का काम करने के लिए और हमारा काम को कोई देना लेना नहीं है। Do tolong gamang kitungan abara do baralen itija mainati. आप जो काम कर रहे हैं, आप टीचर हो या इंजीनियर हो या कुछ भी हो, लेकिन परमेश्वर आप बुला सकते हैं। Ambin iti jenang abara alim te upede master upede engineer iti bara del jenang tolong gamang kitungan dong bing guding te. कि अपने लोगों को बचाने के लिए मोशे परमेश्वर ने बुलाया। Do ani aman ranjin adong harap rap binasan kitungan Moses adong guding etin. मूसा ने परमेश्वर को देखा, लेकिन अग्नि का समान देखा है। Moses gamang tun adong gijetin bindo aboy togi nambri ain adong gijetin. अगर अग्नि कभी भी पाप को जला देता है। Do togin pintu adong abjum tu te. वो परमेश्वर का एक आग इतना सामर्थ्य है। Do tolong gamang kitungan atogi kan nambri arnap ti. आपका बीमारी, आपका समस्या को जला देता है। Do ambin bim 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 do ambin kanal kalbin anin abjum tu te. प्रकाशित उसका पहला अध्याय उसका हम देखते हैं 13 आयत में। Do anganti anapungi kambolan aboy asudah miguel boy dengan gitbi. यहाँ पर परमेश्वर का वर्णन किया गया है। Do tinelengan tolong gamang kitungan apsele aboy anido landele. परमेश्वर का वस्त्र पांवों तक, सॉरी, परमेश्वर का वो अपने दाहिने हाथ से सात तारे लिए हुए था। Do kitungan ajan rum silengan gulji sungkaran ani anyam nyam dakuli. और उसके मुंह से ऐसा प्रज्वलित का सूर्य का कड़ी धूप के समान चमक रहा था। Do ani amukan uyungan ang beri taretin. जब मैंने उसको देखा, उसको पैरों पर मुर्दा सा गिर पड़ा था। Do angan tinjin ani na dong gilai seri tinai na jingban yani rae rae gi gungling. और परमेश्वर ने कहा, Do gamang tungan gametin. मैं मर गया था और अब देखो, युगानुयुग जीवित हूँ। Nye kayi ling beri bindo gija nami ayaman ataraya mameng और daku. मृत्यु और अधोलोक का कुंजियां मेरे पास है। Do kariyi dando kinarayan arni sang silingyan daku. परमेश्वर अग्नि का समान है। Kitungan togin ajong jong. आज हम देखते हैं, Nami angan taleng gitbi. आप अगर विश्वास करोगे, Ambim bogat adirin nenden. आपका बुलावट को अगर पहचानोगे, Ganuding bim bogat ambin amat lenden. एक दिन में और एक दिन में एक घंटे पर आप चंगे हो जाओगे। Do bo dinalingan bo ghonta alung ambi senamangan detbin. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kamang tuang sini sinan dete. परमेश्वर ने मूसा को बुलाया। Kitungan Moses adong guringatin. लेकिन मूसा ने परमेश्वर से वाद विवाद करते रहा। Bindo Moses kitungan ampara anin arbiretin. और उसने कहा, Do anin gametin. परमेश्वर मूसा को कहा, Tolong kitungan Moses adong gametin. मैंने अपने प्रजा के लोगों को मिस्र से का दुख निश्चय में देखा है। Do nyani manrayan ji misor di salingan dijing nakal kal deku kunat nyang gilai. उन जो चिल्लाने का और परिश्रम करने वालों के कारण होती है, उसका भी मैं उनको सुना है। Do anin ji ahedanan ji do anin ji remang dagi abaran ji gamnan den anap kal kal baran ji nyang gilai. उनका पीड़ा पर मैंने चित्त लगाया है। Do anin ji akanal kal sti samoy dengan ji nyani. इसलिए अब उतर आया हूँ। Antina sanyen lasole yirai. मिस्र के वश से छुड़ाकर मैं उस देश में निकल के ले आऊंगा। Do misor rajana silingan sering anin jarongan amdung le kunadi sanyen tiktai. जिस देश में दूध और मधु का धारा बहती है। Do ayingan adi salingan adup do adang dan pete. परमेश्वर स्वर्ग से उतर के आती है। Do kitungan ruangan sering lasole yirtai. आप जब बीमारी रहते हैं, आप जब प्रॉब्लम में रहता है, Anganti ambin bim bim dengan ada kutin do bo kanal kal dengan kutabin. उस समय परमेश्वर आपका प्रार्थना सुनता है। Kunayam dengan kitungan garbir binam dangte. लोगों का प्रार्थना परमेश्वर सुना। Manranji agarbir kitungan am dangle. और एक व्यक्ति को चुन लेता है। Do bo mandra adong ani sedate. और लोगों से बात नहीं करता है परमेश्वर, लेकिन वो चुने हुए के साथ बात करते हैं। Do kudum mandra nampra kitungan narbire bindo butin tadong sedata ani nampra narbirte. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. आप जानते हो कि जब परमेश्वर का सेवक को आप उनका चेहरा देखोगे तो आप चंगे हो जाओगे। Oh, anganti ambi kitungan aman ranji namuka agit te sri tinabi senamangan adete. आप विश्वास करते हैं? Ambi nadir tinpo. आप कभी सेवक को देखने को चाहते हो? Ambin kitungan abaram ranjana dongan agit binai semtepo. Pastor के चेहरा को देखने चाहते हो? Ambin abai pastor namuka agit binai semtepo. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. और परमेश्वर मोशे को कहा, Do kitungan Moses adong gametin. मैं तेरा संग संग रहूंगा। Nyen aman amparada kutinai. परमेश्वर मूसा को कहा कि मैं नहीं छोड़ूंगा। Do kitungan Moses adong gametin nyen dong nama nomringai. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. मैं तेरे लिए चिन्ह दूंगा। Nyen aman apselebo arab madan tiktam. और मेरे लोगों को उद्धार करने के लिए मैं तेरे सामर्थ्य दूंगा। Do manrayan jin adongan atandi binasan aman adong nyen renap tin tiktam. लेकिन मेरे लोग मेरे उपासना करें। Yang tegala manrayan ji nyen adong rapti simpur tinji. Hallelujah. Haleluya. आप परमेश्वर बुलाया परमेश्वर को उपासना करने के लिए। Ambin kitungan guding lebindo kitungan adoan asimpur binasa. चाहे आप बड़े टीचर हो या इंजीनियर हो, डॉक्टर हो, फिर भी आप परमेश्वर की सेवा करना जरूरी है। Ambin sudamar jenang den upede doktor, ode ambin teacher, ode engineer del bin jenang ambin kitungan adong aseba bin detina. क्योंकि परमेश्वर ने कहता है, ये मेरे लोग जब छुड़ाऊंगा, मेरा उपासना करे। Itina senggam ne kitungan gam tiangat manrayan jadong nyani urtai kunaim dengan nyen agnugunap selani jadong और urtai. परमेश्वर ने मूसा से कहा, Do kitungan moja sadong gametin. क्योंकि मूसा ने परमेश्वर के बात कर रहा था। Itina senggale mojas kitungan pra arbirre. आप कभी परमेश्वर से बात कर रहे हो? Ambin kitungan pra arbirre po anggoja. हाँ या नहीं? U ode ija. आप कभी परमेश्वर से बात कर रहे हैं? Ambin kitungan pra arbirre po. मेरे प्रियो, कभी कई बार आप बात करने को मौका नहीं है। Ah, tenem ye manyanji ambin ateng ayam dengan arbir binasan royongan anyange. आपके लिए आपका जो परमेश्वर के दास के लोग बात करते हैं। Ambin apsere angati kitungan abuan tanji kitungan pra arbir teji. मोसे परमेश्वर के साथ बात किया। Moses kitungan pra arbiretin. मूसा ने कहा, प्रभु, तुम कौन है? Do Moses gametin aman butin. परमेश्वर ने कहा, मैं जो हूं सो हूं। Nyen butin tidaku nyen anin nadaku. मैं कोई पत्थर या कहीं चांदी या सोना नहीं है। Nyeni areng ode ranan ode rupanti. मैं पवित्र परमेश्वर हूं। Nye meri kitungan na. Hallelujah. Haleluya. चुने हुए लोगों को परमेश्वर का चिन्ह देता है। Asneda maranja dong kitungan apa aram madan tikte. और परमेश्वर ने मूसा को कहा Do kitungan Moses adong gametin. कि तू जा और मेरे लोग को छुड़ा ले। Aman yira do manrain jarong itan diaji. लेकिन मूसा ने नहीं माना। Dari tinang Moses adirnat. मैं बहुत छोटा हूं। Moses gametin nyam boy boy oseng mar. मैं कर नहीं सकता हूं। Nya kena lemlar raptiai. मैं बोल नहीं सकता हूं। Nya birina raptiai. परमेश्वर ने कहा, Kitungan gametin. जिस परमेश्वर कान और मुंह और जीभ बनाया, वही परमेश्वर मैं हूं। Ayungan kitungan luudan toodan do laangan gap diletin nye aninna. और मैं गूंगे बना सकता हूं और मुंह खुल सकता हूं। Nyeni manrana dongan abjadal rapti tai. Nya abjada tai beraina dongan birna nya birna binar nap titik ta. Hallelujah. Haleluya. और मूसे का पास कोई ज्ञान या कोई डिक्शनरी का पुस्तक नहीं था। Do Moses sayam Moses samana kanambri galanaman ore itija dictionary kamboran jak dakuat. उसके हाथ में थोड़ा सा एक लाठी था। Satan asilengan aboy maay danggun dakuli. जिस दिन मूसा ने समुद्र का पर समुद्र पर मारा तो समुद्र दो भाग हुआ। Anganti Moses kundanggun bati geningan adong triati geningan bagu palang deli. Hallelujah. Haleluya. Praise the Lord. Tolong gaman kitun adong genugun deti. परमेश्वर चुने हुए लोग को किस प्रकार को मार्ग दिखाता है। Do kitungan asneda marnya dong yang gamle absui gote. और जब मिस्र से लोग बाहर निकले, Anganti Misor sering Israel marnya dungli yiraji. उसका निर्गम उसका 14 अध्याय 14 में कहता है, Do nyanago kambolan Miguel bagua sudah Miguel bagulingan nirandaku. पहले परमेश्वर मूसा को टीचिंग दिया था। Do apa memang tak kitunga Moses radong ani nyang nyang etin. डरो मत, डरो मत, मैं तेरे साथ हूँ। Bantong dong nyen amanam paradaku. यहाँ पर मूसा कहता है लोगों को, डरो मत, परमेश्वर तुम्हारा साथ है। Do tinelengan Moses manran jadong gamte do ambin abantong dong kituna lenam paradaku ambin हम paradaku. कई बार डर जाते हैं। Ane nate ngayam dengan batong saite. जब घर में बीमार है, डर जाते हैं। Anganti sing dengan bim bim datai kuna dengan lem batong जब langti. घर में कोई बच्चे नहीं सुनते हैं तो डर जाते हैं। Anganti sing dengan pasi lang mani lang tinji amani lang naji kuna dengan lem batong हम langti. जब हमारे घर में कोई प्रार्थना नहीं करते, हम डर जाते हैं। Anganti sing dengan buti bogarak garbir dengan lem batong langti. हम नष्ट हुआ है। Ale si lang li. हम कुछ कर नहीं सकते हैं। Ale ni tiji lim larap tibi. लेकिन चुने हुए एक लोग के लिए परमेश्वर करता है, मैं तुम्हारा साथ लड़ूंगा। Bida asneda maran jab sele kitungan gam tenyen ambina pradakun ambina sele sanutai. और यहाँ पर हम देखते हैं, Do tinel dengan leng gittibi. जब रास्ते जहाँ सफर में जा रहे थे, Anganti ani nyanago dengan dakuliji. रात। के दिन रात के लिए अग्निस्तंभ हुआ और दिन के लिए मेघस्तंभ होकर खड़ा हुआ परमेश्वर ने। Do togalan ayam dengan anin तो अग्नि। Toge sunan do tamban ayam dengan terub sunan anin jap selo sebayatin. आपका जिंदगी में अगर परमेश्वर बुलाया तो आपके साथ भी अग्नि और मेघ का साथ खड़ा होगा परमेश्वर। Do eti gona ampin adong nangat kitungan guding le ampin perjalanan kanin nambri togi kambaman do terub kambaman de andera ampin perdakutin. आप एग्जाम दे रहे हो। Ah, kena dengan yan Arab su wirtai. Exam परीक्षा। Ampin angan ti tenung jingan adete. आप नौकरी के लिए अप्लाई करते हो। Ampin cakini nanyang binasan apply mete. कोई जॉब के लिए आप ढूंढ रहे हो। Ampin itija baran nanyang tay sarkaran seringgam na binasai कई te. Bank काम के लिए आप अप्लाई कर रहे हो। Ampin bank kolngin abarane binasan jenang ampin kanambri atiol te. कई बार आप असफल होते हैं। Kena dengan angan tangan ti irochorai kideti. आप निराश हो जाते हैं। Kuna dengan ampin boy boy duka dati bin. मैं क्या करूं, अभी मेरे जिंदगी में अभी अंत हुआ है। Nyan itina menai mandreng na nyana got lungnya kana tan ku panadulai. लेकिन परमेश्वर कहता है, Bindo kitungan gamte. तू डरो मत, तू आगे बढ़। Amam bantong dong aman amang li yirama. कि हम देखते हैं जोशुआ का पुस्तक में Do angan tala gitibi Joshua kambalengan. कि मूसा का बारे में हम देखते हैं Moses sapter tina nirandako. कि मूसा के बाद जोशुआ इस इसराइल को अगुवाई करने के लिए जोशुआ आया। Do Moses ati kilengan Joshua Israel mernyara atangor bina sanjiraitin. Joshua एक दिन ऐसा हुआ Do Joshua bodina kanam beri deli. कि यरीहो का नगर में पहुंचा। Do Jericho gada nadamba ani naduetin. यरीहो के लोग सारे किवाड़ बंद करके रखे। Do Jericho gada naman raji ayar yar kentalan kudban ani ji angal ledak kurji. और जोशुआ ने कहा, सुनो। Do Joshua gametin amdang ba. एक बार यीशु ने भी कहा, सुनो। Do Jisun jerang body ne gametin amdang ba. हम सुनने से हमारा जिंदगी में आशीष पाते हैं। Alen amdang tibin ba ti mandreng nang le seni tande lang ti. और सही सही रीति से हम जब सुनते हैं, परमेश्वर आशीष देता है। Do alen boga nyadap amdang le jal bin kitu nan ladong ap si talang tin. यहाँ पर लड़ाई करने के लिए कोई हथियार इस्तेमाल नहीं किए। Tine sanun ap selan ji iti ja kadi banat nyan ramat ji. Joshua जैसे कहा ऐसे किए। Joshua yang tingam de ti bire man raji eti goi lim ji. केवल आराधना और स्तुति करने लगे। Satan an ji simpur ji do singkin ral ji. और नरसिंगे फूंकते हुए जय जयकार करने लगे। Do an ji tatadu bar surakoman an ji pedam pele wais sarang le guru ji. जब 7 दिन तक उन्होंने यरीहो का चारों तरफ घूमने लगे। Do angan ti angan ji guljidina siko jiriu gadan ayar yar meneng lengan andung le ji. और आखिरी दिन सात जो सातवां दिन है, 7 बार उनका घूमने लगे। Do angan ti atana ku di nalengan anin ji anap gulji di nalengan ai gulji tara yar yar nin ji. यरीहो का दीवार को टूट कर गिरा है। Kuna em dengan Jericho gadan akan tanang kuduban ridang le. एक लीडर का काम कैसा होना चाहिए? Aboy dane maran yang gamle anin abaran bindeti. अगर आप रगाजुल का कलीसिया में अगर आप प्रार्थना और आराधना में मजबूत हो गए तो बहुत कुछ काम करोगे आप। Ambim boga ragajul arnu kulungan garbiringan dirnal boga ad kulina boy bor radu dete bin. आने वाले दिन में कोई भी बीमार होकर नहीं गिरेंगे। Air ten adina lengan iti ja akanal kan bina dong nap kal kalbe. आप बीमार को पसंद करते हैं या चंगाई को पसंद करते हैं? Do ambin senamangan ai semte ore bimbi menai semte. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. जब आम नरसिंगा फूंकने का अगर गलत हुआ तो परमेश्वर हमारे जिंदगी में काम नहीं करता है। Angan tanle surah koma pet bikunat boga abado labinden alen जीत नहीं पाओगे। Alen angan jana angan alen surah koma ape binasan boga alen ado lengle nanga jana alen dai na nyang be. हम गलत आराधना से हम पवित्र बन नहीं सकते हैं। Alen adot senim puram bakti marit anga jana ngat dia. गलत प्रार्थना से हम परमेश्वर की महिमा कर नहीं सकते हैं। Do ado garbiram bakti anga jana alen tolong kaman kitung na dongan abgu gula rapti. आप लोगों का क्राउड को इम्पोर्टेंट नहीं है। लोगों का जो क्राउड, लोगों का अधिक लोगों का जरूरत नहीं है। Do manran ateng ade ting punatan le sanai sai te. परमेश्वर केवल धार्मिक लोगों को जरूरत देता है। Kitu namal nga sata roy ta mara sanai sai detai. आज अगर रगाजुल कलिसिया में आप सच्चाई से प्रार्थना करोगे, सारे एरिया को हिलाओगे। Bogan ambin ragajul nu kulenga sakai garbir na garbir den kambri area nambin ayur yurte. यह टाइम रहता है। Kana boy ayaman dakuti. Bethsaida में एक व्यक्ति ने 48, 38 साल तक बैठ कर रहा था। Do Bethsaida dengan aboy manran bokudi Miguel turu menyem sikoi kanal kalingan dakuli. जब स्वर्गदूत आता है, उसके लिए उसका असंभव था। Anganti ruang pisidiang yertai kuna dengan ani kok tagam binasan oke royong anak nyanget. मगर उनका जिंदगी में यीशु आया। Binda ani naman reng nalengan Jisu yiraitin. आज हमारा जिंदगी में जब हम यीशु आता है हमारा जिंदगी में, Anganti manreng nalengan Jisu yirtai. तो हम विजय जीवन प्राप्त करते हैं। Kuna em dengan len dai nan yang tebi. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. हम और एक लीडर के बारे में देखते हैं, परमेश्वर का बुलाए हुए व्यक्ति का नाम देखते हैं। Do alen aboy kitungan agan uding mar napse lagi ba. आप गिदन का नाम सुना है। Ambin Gideon ani man agalam le. गिदन एक बहुत मामूली व्यक्ति था। Do Gideon aboy oseng mar dekuli. और एक दिन उसने Do body na anin. खलिहान में जाकर गेहूं दबने लगा। Do anin sroba dengan yiran yire gomo saran anin alinetin. जो खेत में जो काम करता है, वहां पर स्वर्ग का दूत आया। Do anganti kenani sroba dengan baratin seriti ruang pisidana mga yiraitin. उसने कहा, ए शूरवीर, सावधान रहे। Do e rapti mar aman kilkilna. हम कई बार हम ऐसे सोचते हैं, अगर मैं उम्र होने का बाद मैं प्रभु का सेवा करूंगा। Do tanga tan gam tibi nyani ayamnya yiran danggranya nati kitum lemtai. परमेश्वर जवानों की बुलाते हैं। Do kitungan danggaran jina dong guding te. परमेश्वर बचपन से भी बुलाते हैं। Kitungan pasi sering janang guding langtin. परमेश्वर बुजुर्ग को भी बुलाते हैं। Kitungan talai banji janang dong guding te. परमेश्वर का टाइम पर में लोगों को बुलाता है। परमेश्वर का टाइम लोगों को बुलाता है। Do kitungan ayam manran jadong guding te. लोगों को टाइम में परमेश्वर नहीं आती है। Do manran ji atam royongan ambri kitungan guding e. Hallelujah. Haleluya. कई स्त्रियों को भी परमेश्वर बुलाते हैं। Do yangan jadong janang kitungan guding te. यहाँ पर ऐसा हुआ, गिदन के पास स्वर्गदूत ने पहुंचा। Do tineleng kerembri dele do gidiu namang ban ruang pisidiang yiraitin. तो निश्चय मिद्यानों के साथ तू लड़ाई कर सकते हैं। Do ajadi aman midianan ji ampra sanul rapti te. लेकिन गिदन ने कहा, मैं तो सबसे मनेश वंश का छोटा हूँ। Do Gideon game ti nyen to manran ji amang nang sereng boy boy oseng. और मैं गरीब हूँ। Do nyam bana gimar. और मिद्यानी लोग हम 30 साल से मारते आए हैं। Do midianan ji bokudi galji menyem si koi alina dong ap kal kal और yiraji. गेहूं को हम छुपा कर रखते हैं और जीने के लिए बहुत मुश्किल होती है। Do kani jandong lengan aku dub jan rumai jangan len sola dak kutai do manreng nasang kunatan le boy boy लेकिन solis परमेश्वर के दूत ने कहा, आज देख, मैं तेरे साथ हूँ। Do ruang pisidiang game tinggi ja nyen aman ampara dak kulange. और गिद्यान ने वो अपने जगह पर उठ कर चला गया। Do Gideon angati kun drakuna lenga serangani diling उस jirete. स्वर्गदूत के लिए कुछ अनाज लेके आया। Do kun ruang pisidiang napsele sui ganagan janang pangaitin. जवा का रोटी और कुछ मांस लेके आया। Do titi dengan anin jawa saran haruti do asui jelu jenang pangaitin. आप अगर परमेश्वर बुलाया तो आपको कुछ देना जरूरी है। Do bogan ambin adong kitungan guding lenden ambi kitun adong jenang iti jati bin deti. तो गिद्यान ने उस रोटी और उस मांस को अलग अलग करके लेके आया। Do Gideon kani rutin do kan jelu tang bi kada mele pangaitin. स्वर्गदूत ने कहा, एक साथ मिक्स कर दो। Do ruang pisidang gamete kan hati kudba mai maya. और स्वर्गदूत ने अपने हाथों से लाठी लिया। Do ruang pisidian asil dengan aboy danggung pangle. केवल लाठी से छुआ तो अग्नि के साथ भस्म हुआ है। Sata kun danggun ba tekan jelun do rutin al na kan eluyu detin ani. और गिद्यान ने कहा, हाय हाय, मैं मर गया हूँ। Do anganti kunati kudban jenum turan ele seritin Gideon gamete ugai ugai nya si मैं le. साक्षात परमेश्वर के दूत को देखा है। Do nyeni muka bayan adam bayan kitung na pisidian adong gitlai. स्वर्गदूत ने कहा, शांति से जाओ। Do ruang pisidian gametin ama sanap yun ba tira. डरो मत, मैं तेरे साथ हूँ। Bantong dong nya nama nam paradaku. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. तो गिद्यान ने अपना अपना गांव में चला गया। Do Gideon ani nagor janga yiretin. और जहां पर असेरा का मूर्ति और जितना भी शैतान का काम नाश कर दिया। Do wanti asera murtin da kuli do sorman kudum baranji do kudu bana inap si iretin. क्या आप परमेश्वर जो बुलाते हैं, आपकी जो शैतान का काम नाश करते हैं? Anganti kitungan do ambi guding te sritin sorman abar ambi nap si tepo. Hallelujah. Haleluya. हाँ या नहीं? O adija. कई बार हम चर्च में आने के लिए लेट करते हैं। Angan tangan tan sreba sing na irbina senyang boy boy dinglang tin. ये बुलावट है, ऐसा इंपोर्टेंट लोग है आप। Do alen kan ganu dinglen kanam beri boy boy sanai sai dagaman ranji ambin. जैसे एक मिलिट्री मैन जो रहता है, Do yang tengah le military ji daku. Military man और सर्वसामान्य के लोग बहुत अलग है। Do military ji do kani bigda maranji alinjem para boy boy bigda daku. उसका उसका वस्त्र या उसका कपड़ा भी अलग है। Do kani military ji asindri do bigda maranji asindri bo bigda daku ti. और उसका फिटनेस भी अलग है। Do aninji adongan jasnuda alna kajanang bo bigda daku ti. और उसका ताकत भी बहुत मजबूत है। Do aninji arnap tinji jenang boy boy radu tul daku ti. अगर दुश्मन जिस दिन नहीं है, उसी दिन भी उनका प्रैक्टिस चलता है। जब दुश्मन नहीं है, फिर भी उनका प्रैक्टिस चलती है। Do anganti asanggi marada kue kuna yang dengan jenang aninji abu katinji. कि ऐसा नहीं है कि जब दुश्मन आएगा तब मैं प्रैक्टिस करूंगा। Aninji anati do sata sanggi marang yirain dan yoswa tinji ode aninji abu katinji etati. जब सिंपल का ड्रेस डालूंगा और जब दुश्मन आएगा, मैं ड्रेस डाल दूंगा। Do aninji kanam berak gam ji do nyano ngejana ati rotu tena ya sanggi marang yirain sering den yani CRP dress nya rotu tena ya अगर आप क्रिश्चियन है, आप पवित्र लोग हैं, हमेशा आप तैयार रहना जरूरी है। Bogan ambi kitu naman ranji do ambi mari maranji de torong ambi nosbat kun bindeti. अगर आपका घर में बीमार हो या ना नहीं है, फिर भी आप प्रार्थना में रहना जरूरी है। Ambi sing ling bim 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 maran dakuati ki dakudong ambi torong agar bin bindeti. आप खर्चा पानी हुआ कि कुछ नहीं हुआ, फिर भी आप प्रार्थना में रहना जरूरी है। Ambi sau rida mir debin tiki sau mar dedong bin ti bin ambi agar bin bindeti na. आप मिलिट्री मैन के समान रहना है। Ambi military ji nambri nad kun bindeti. Hallelujah. Haleluya. लेकिन गिदियन का जिंदगी में ऐसा है। Bindo Gideon aman rang nalang kanam beri. आप और मेरा जैसा है। Ambindo nye nambri na. Gideon ने कहा, Do Gideon ngametin. अगर सच तू परमेश्वर है, Bogan aman kitungan den. दे एक दिन मेरा एक वादा है। Do kanap sele nyen aboy birna daku. एक चादर चादर में कल्याण में बिछाऊं। Do nyen aboy sindrin kani basang lengam biltai. वो कल्याण में जब मैं बिछाता हूं तो सारे तरफ सूखा हुआ रहे और चादर पर गिला रहे। Angan tekan sindrin yang basang lengam biltai kunayam dengan yar yar maneng at perung daku yati. Do kani sindrin alang kalenga sata kasirang galu yati. आप समझ रहे हो? Ambil galu lebih po. Gideon ने परमेश्वर से पूछा। Do Gideon kitun adong waletin. और परमेश्वर बुलाया, इसलिए परमेश्वर गिदन से बात किया। Do kitungan Gideon apra arbi retin. परमेश्वर ने कहा, जो चाहता है वही करो। Do aman engale isim te eti go lima. एक छोटा सा चादर लेके अपना कल्याण में बिछाया। Do bo sanna sindri pang panglani kuni basang lengan और biretin. Gideon ने अपना घर लौट गया। Do Gideon ani asing bang yiretin. और सोचने लगा। Do ai nogandi le. देखते हैं सचमुच क्या है वहां पर गिलात और सारे सूखा रहता है क्या? Do itin tatinya belai kunal na kan dada tiro yar yar meneng parung daku todija. सुबह उठ कर गया और चादर उठाया। Do angan tani tekandan diandile yiretin do ku sindri nap dietin. और उस पानी, चादर का पानी 1 लीटर निकाला। Do angan tani ka sindri kemjeretin ti boliter kasira dandung naitin. लेकिन पक्का नहीं हुआ। Der jenang ani naji dengan unak gamet. रात में ऐसा ऊस गिरता है, इसलिए कपड़े में गिरता है। Ani nogan dile do togana karis kasirang galutai kanasan kanam beri dele. और परमेश्वर से कहा, परमेश्वर, Do kituna dong baru kaning gametin eh प्रभु। Kitu. Eh gamang. फिर एक बार मैं प्रार्थना करता हूँ। Baru kinya mang banam gar birtenai. आप अगर क्रोधित ना हो तो मुझे एक बार चांस दो। Amam bogat abrab dalam mande botra oknya royong anti. अभी इस चादर को Kani nam sindri na do ongan. कल्याण को बिछाऊं। Angan tinya ni kani basang dengan biltai. Tanil. कल्याण को बिछाऊं। Angan tekanya tanilan tanil dengan biltai. सारे जमीन पर गिला रहे और चादर पर सूखा रहे। Do kan. Sindri na yar-yar maryang lengan dada ati bindo sindri na ati aprung daku ati. परमेश्वर ने कहा, जैसे तेरा मन है वैसा ही कर। Amane ngali sumte ati goi lema. तो गिदयन ने और एक बार चला गया। Bar Gideon kusrang ani singban dair ati. अपना कल्याण में चादर बिछाया। Do anin kani tanil lenga ku sindri फिर bireti. दूसरे दिन सुबह देखने चला। Barang ta'ana biya takal dan agi binasang yiraitin. वहां पर जैसा परमेश्वर किया है वैसा ही हुआ है। Titi lenga kitungan yantikan lemde eti goi na तो deli. Gideon ने चुप नहीं रहा। Der jenang Gideon ka ringnen. उनके अपने घुटने पर आया और परमेश्वर को धन्यवाद करने लगा। Anin tudume tendo kituna dong simpur और eti. चिल्ला चिल्ला कर कहने लगा, Barain wai serangan bat gameti. आज मैं सचमुच में विजय पाऊंगा। Lengenya na jadi nan dai nan nyang tai. Hallelujah. Haleluya. आपकी अगर परमेश्वर का आप परीक्षा देखना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं Ampin jenang boga kituna dong atung jing bilai semnaben tungjing larap कि tite. परमेश्वर आपका साथ जब परीक्षा दे तो परीक्षा में परमेश्वर जवाब देने वाला है। Do angan tami kituna dong atung jing te kun tanung jing la kituna bina dong anak biar bir tebin. बुलाए लोग को हर एक जवाब को परमेश्वर देता है। Do agnu ding baranja dong dile manrana dong ani kunati abiar birtena. Hallelujah. Haleluya. हम नया नियम में हम देखते हैं, Angan ti tamya nosa dengan lengit tebe. लोग उसका 4 अध्याय 8 में Loka kambolan unji asunan tamji dengan. यीशु का प्रचार है। Do kanati jisun abang senop dengan. यीशु ने कहा, Do jisun gametin. मुझे अधिकार दिया गया है। Nyen adongan danen tenian dele. मुझे अधिकार दिया गया है। Nyen danen tenian dele. आप यीशु को अधिकार दिया कि नहीं? आप यीशु को अधिकार दिया कि नहीं? Ambi kitun adong danen ati lodija. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. यीशु अधिकार है Jisun bogat anin adnen dakulin den. सुसमाचार प्रचार करने के लिए, Anin bangsa dengan awap ning binasa. बंदियों को छुटकारा देने के लिए, Do brondis ning manranja dong aur अंधे binasa. को दृष्टि देने के लिए Kadu maranja dong ap me binasa. और लंगड़े को उसको ताकत देने के लिए। Do garen jina dong ap nyana binasa. वो आत्मा से अधिकार दिया गया है, आत्मा से अधिकार Do दिया गया ani है। Jangganan bati ain dong ranaptin danen tenian वही deli. आत्मा आपको भी दिया गया है। Do kunin ajanggara ambina dong janang tenian deli. Hallelujah. Haleluya. आप चाहते हैं कि नहीं है? Ambi kana tai sumtorija. बीमारी को चंगाई करने को आप चाहते हैं कि नहीं है? Do bimbim maranja dong ap samang bina bina isumtorija. कितने लोग चाहते हैं? हाथ उठाओ। Dajing man rai sumta betiri sinaba. Hallelujah. Haleluya. आप कहिए, मैं सर्वसामान्य लोग नहीं है। Nyani oseng dagaman rati. कहिए, मैं सर्वसामान्य लोग नहीं है। Ambi gamba nyani oseng dagaman rati. चिल्लाओ। Waisan legamba. मैं सर्वसामान्य लोग नहीं है। Nyen tigo oseng marti. मैं प्रभु का है। Nyen gamang tungana mandrana. मैं सामर्थ्य काम करूंगा। Nyani ranapti baran lemtai. Hallelujah. Haleluya. कई बार हमारा माँ बहन डाउट लगता है। Angan tangan tayam dengan yang lenji tonan lenji anen ji dalgat teji. परमेश्वर तो मूसा ने बुलाया। Do moja sadong kitungan guding le. परमेश्वर गिदयन ने बुलाया। Do kitungan Gideon adong guding etin. परमेश्वर ने जसुआ ने बुलाया। Kitungan Josun adong guding etin. लेकिन आम लोग रचित सुसमाचार 8 अध्याय में देखते हैं, कहीं माँ बहन को भी परमेश्वर ने अभिषेक किया है। Do angan ti kan luka kambol dengan kitibi titilingan tonan ji yangan jadong janang anap sitan dele. Hallelujah. Haleluya. अपना बहनों के बीच सामर्थ्य काम करती है। Praise the Lord. Hallelujah. Haleluya. कितना माँ बहन आनंदित है? Dajingan yangan ji tonan jambe mo आप indaku. कहिए, मैं आज से मैं सामर्थ्य का काम करूंगा। Nam sering nyani mang dagi baran lemtai. कब मैं आज से मैं सामर्थ्य का काम करूंगा। Nam sering nya ranap ti baran lemtai kitungan apsele. परमेश्वर जब सामर्थ्य देता है, Kitungan angan ti ranap tin tilang tin. हम उसके आत्मा के द्वारा हम सब कुछ कर सकते हैं। Do ale kun ajenggaran bati ale kudup lem lerap ti tebe. कि परमेश्वर का बुलाहट। Do kitungan agnu dingan. लोक रचित सुसमाचार उसका 5 अध्याय में हम देखते हैं, Angan ti loko bangsa no apne kambolan monla suda lengan gitebe. हम मसीह लोग हैं। Alen jisu naman ranjina. शुरू में मसीह लोग किस प्रकार थे? Do susuna lengan jisu nama rajian beri dekulaji. पतरस ने एक मच्छी पकड़ने वाला था। Do Peter abo nyam yo mar dekuli. एक दिन रात भर मच्छी। मच्छी पकड़ रहा था। Do bodina tampakalani na yon nyametin. लेकिन एक रात में एक भी मच्छी पकड़ नहीं पाया। Del jana kuna togal ngan abocha na yon anin rap tiak nyange. उदास होकर अपना जिंदगी में अपना नेट को सुधारने लगा। Do anin danukan bakti anin ajalon aide binasani simetin arap bini sim तो anin वहां पर susun यीशु etin. आया। Kuna em dengan Jisun yiraitin. यीशु ने कहा, पतरस, Jisun ngametin e Peter. मैं आज्ञा देता हूं, Nyendong nam bantai. जहां पर गहराई जल में अपना जाल डाल दो। Wan tamaneng jeru dengan deku kota meneng aman jalo nam sira. पतरस ने कहा, प्रभु, मैं रात भर में मेहनत किया है। Ah, do Peter Jisun adong gametinnya tampakal kenat ko nelengannya baralai. आप और मेरा जीवन में ऐसे ही है। Ah, nyen do ambin aman rengalan kanin मैं nambre. बहुत बार प्रार्थना किया है। Nyen ateng ayam dengan garbir nai. बहुत बार मैं अपना घुटने पर आया है। Ateng ayam dengan nyen tudum lai. मैं बहुत बार मैं आराधना किया है। Ateng ayam dengan nyen sening kini ranjang बहुत lai. कुछ मैं गाना गाया है। Ateng kini kini nyen kin lai. फिर भी मेरे परिवार का कुछ बदल नहीं होती है। Deli jenang sing birinai tijak bandane. लेकिन यीशु ने और एक बार कहता है, Del jenang Jisun oki bot ragamte. पतरस, मेरे सुन। Peter birnai nam dengar. और मैं जो कहूंगा वही कर। Do nyen itin tigam tai kata tamal जब lima. पेतर यीशु का सुनकर जाल बिछाया, Ant Peter Jisun abenan jan jale kan jalon ani siretin. सॉरी, मछलियों का गुड़ा लगा। Do ayon ennaga mateng titiringan katretin. दोनों नाव पर डूबने लगा। Do kun ayon asan gamle kani dunggan jenang atubu bi और susunetin. John, Andrea बुलाने लगे। Do Peter, John do Andrea dong jenang ani guding lai guletin. इशारा करके बुलाने लगे। Ani nai gulle gametin. बहुत कुछ मछली हम पा चुका है। Ateng jalo dengan ayong gaterri. और दूसरा जहाज भी लेके आओ। Baro kyam bina boy dungga pangai beti dengan. और दोनों जहाज पर भर गया है। Do titkum bagu dungga dengan kun ayong आज beri. कई बार आप अभिषेक का सामर्थ आप मिलते हैं। Ambi nangan tangan ti kanam beri anap sitana tanyang te. अपना भाई को, अपना चाचा को बुलाना जरूरी है। Do kunaim dengan bunyang binji do dadi binji na dong na guding bi sanai sai. अपना पत्नी को बुलाना जरूरी है। Sing bo jana guding bi sanai अपना sai. पति को बुलाना जरूरी है। Do sing mar bina guding bi sanai अपना sai. बेटी को बुलाना जरूरी है। Dangdiom bina guding bi sanai अपना sai. बेटा को बुलाना जरूरी है। Dangdaom bina guding bi sanai sai. यीशु पर शांति है। Jisu nama nga sanap yun deku. यीशु पर जीवन है। Jisu nama nga man reng nan deku. आओ। Yeraiba. आओ। Yeraiba. हमारा साथ जिंदगी बिताओ। Alle nam pre man reng nam nyana ba. यीशु हमारा साथ है। Itina sangam na Jisu nan le nam pre deku. लेकिन हम कई बार हम नहीं बुलाते हैं। Bindo angan tangan talen kana beriak guding biji. मैं परमेश्वर ने मुझे चुना है। Do kitungan dong nyen sedang inting. मैं चलते रहूंगा। Nyen setanyaling yirte. बाकी जो होते हैं होने दो। Ah, okey sui man rayi tidak tidak tiji. लेकिन परमेश्वर कहता है यहाँ पर, Bindo kitungan gamte ti nelengan. परमेश्वर का वचन कहता है, Kituna birnang gamte. परमेश्वर का लोग दूसरे के लिए आंसू बहाते हैं। Do kitungan aman raji bo man rap sele ani jamat nanjap jorok tiji. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Joshua का प्रार्थना ऐसा था। Joshua agar bir kan beri dekuli. तुरी बजाने लगे और जय जयकार करने लगे। Do anin surakoman pele baroki jenang ain wais serang le gametin. हम जब चिल्लाते और परमेश्वर का धन्यवाद देते हैं, Angan tanlen wais serang bati kituna dongan ap gugu tebi. सारे बंधन को टूट जाती है। Do kudup jeni jinji atatte. प्रेरितों का काम 12 अध्याय 1 से 11 में हम देखते हैं। Anapai kambolan ambin Miguel asudan galmui dengan agite. पेत्र ने उस देश का राजा ने बंदीवान कर दिया। Do Peter adongan kunadisa dengan raja tolbadetin. और जेल में उनका अरेस्ट कर दिया। Do jail dengan aina dongan bondi ledak kuetin. लेकिन कलीसिया ने प्रार्थना किए। Bindo anin asan ranukung garbiretin. प्रार्थना किए। Garbirji. उनके लिए टाइम नहीं था। Anin jab seloki royongan nak dekuan. सुबह शुरू किए और शाम और रात तक प्रार्थना करते रहे। Anin ji tegaldan sering togalan sikoi garbirinji. जब प्रार्थना करें तो पतरस का जंजीर को टूट गया। Angan te kan renuku pitor aseng garbi ne te pitor adini sirat kudu mana te dai le. Jail का किवाड़ सब भूकंप से हट गई। Do jel dengan akan talni kudu ban yurlon ba te ridang ai le. तो पेत्र का जिंदगी ऐसा था। Do pitor aman rana kanem beri dekuli. कोई जेल में जाने वाला का सोते हैं? Ah, jel dengan air di aman raja jangan jangan lu te jipo. चिंतित रहते हैं। Anin ji sintarin deku tinji. अरे, मैं जेल में हूँ। Nyani krojo dengan deku. मेरा बेटा क्या होगा? Onye ni tinem beri deku si. मेरे बेटी क्या होगा? Dang dia sing ni tinem beri deku. मेरा पत्नी क्या होगा? Sing dengan sing bo ni tinem beri deku. लेकिन पेत्र का जिंदगी अलग है। Bindo pitor aman rang na bobi gada. आराम से सो गया। Anin dimat netin. हाथ में तो हथकड़ी था। Asi dengan anin kak dun deku le. लेकिन आराम से सोया। Dia jenang anin aram se dimat netin. स्वर्गदूत ना का कहता है। Do ruang pisirang irang irgamte. पेत्र, पेत्र, उठ। Pitor, pitor, dina. वो कह रहा है, कौन मुझे उठा रहे हैं? Pitor gamte butinya ter terting. और एक बार स्वर्गदूत ने कहा, पेतर, उठ। Do baroke ruang pisirang gamte pitor dina. पतरस ने अपना हाथ खोल कर उठने लगा। Do pitor kunem dengan anin madile do amadan rilen anin dinetin. और जो अपना जूते डालने भी भूल गए, वैसे ही चलते रहा। Do anin tinte apandu yang kulit kunati yang irojing limbi banaya tigo nyali hiret. स्वर्गदूत ने कहा, अरे, चप्पल भूल गया है। Do ruang pisirang gamte tin chapol nam karile. और चप्पल डालो, ऐसे ही निकल गया था। Do anin chapolan rojingan rojing len anin nyali hiret. पतरस, तेरे कपड़े रह गया है। Do ke ruang pisirang gamte tin pitor jangkap nam. पतरस इतना बहुत बोला था। Gamne pitor kanam beri abu anin rojol mardakuli. कि परमेश्वर का वचन यहाँ पर कहता है। Pitor kanam beri anin abu kerida ji mardakuli. जब कलीसिया प्रार्थना किया तो पतरस को छुटकारा पाया। Anganti ranu kunji pitor apsal garbir ji pitor anurandeli. आपका प्रार्थना के द्वारा अनेक लोग छुटकारा पाएंगे। Garbir bi bati ateng raji anuran yang teji. और हम देखते हैं प्रेरित उसका प्रेषित का 16 अध्याय 25 से 40 तक। To anganti na pai kambolan migilunja sudah bokdi moloi sering bakudi suka gittibi. यहाँ पर शिला और पौलुस। Tine lenga sila do Paul apsale anirandak Paul apsale anirandaku. जब जेल में अरेस्ट किया गया। Anganti anin jadongan kerojosun nga penipiran deli. वो परमेश्वर के चुने हुए लोग थे। Anji kuni kitungan agruding marji dakulaji. कुछ चिंता ना किए। Anji te ji irdu kalimbi. लेकिन स्तुति आराधना करते रहे और प्रार्थना किए। Bindo kitungan anin jadongan apulu singkin ralji do garbir ji. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. वहां भी भूकंप और सारे किवाड़ को टूट गया है। Do titi lengan jenang den yurlon dari do kudup kuntalan redang दरवाजा le. खुल गया है। Do brondis ngena senang ranin deli. आपका प्रार्थना, परमेश्वर के चुने हुए लोगों का प्रार्थना इतना सामर्थ्य रहती है। Do kitungan asne damaran jagar biran kanam beri arnap tidak हर एक kuti. बंधन टूट जाती है। Kudup jani jina atatte. Hallelujah. Haleluya. Praise the Lord. कितना आप परमेश्वर ने गुंडे बुलाया है। Ambina do kitungan kudingatin. और हम देखते हैं भजन संहिता उसका 91 चैप्टर। Angan tane seningking kambolan kitebi unjukudi galmui lengan. 5 और 6 में कहता है। Monloi do turu lengan gamte. या दिन सूर्य का किरण से या रात चंद्र का किरण से आपको बाधा नहीं होगा। Do tamban ayam dengan uyungan atanagin do togal ayam dengan uyungan amana do gaptaram. कोई महामारी या कोई रोग आपका जिंदगी में प्रवेश नहीं कर सकेगा। Itijak rogaman do itijak rulinga mangbanam raptiat naduai. और 13 में कहता है, तो सिंह और अजगर को लताड़ेगा। Do Miguel boy dengan gamte aman sio kedan do ajgar adongan aman apsi te. आप इतना सामर्थ्य लोग हैं। Ambi kanam beri ranapti maranji. लेकिन कई बार आप यूज नहीं करते हैं। Do ateng ayam dengan ambi kan ranaptin atnyan rame. आज मैं आपको कह रहा हूं। Nyen nami dong bino pengtai. Doctor छोड़ने को नहीं कह रहा हूं। Dokter adong nombring gamai. लेकिन जो डॉक्टर है, जो दवा है, Do aingan a dokter do aingan aregam. सारे जड़ी बूटियों में से गुण रहता है। Do kudup kan aji ren bakti ko tiringan apa senap janda kuti. वो सारे जंगल या जड़ी बूटी परमेश्वर ने बनाया है। Do kuna kudup kanring lengan ajingan ji do kuni ji dan ji kitungan naga diatin. गन्ना में शुगर निकलती है। Do kani aku dengan sering sinin dung tenai, sinin jabungan. और हम हर एक जो जंगल में जो फल मिलता है, नाना प्रकार का विटामिन भी मिलती है। Do kandring dengan jinga talen jo nyang te kudup jo dengan vitamin dakuti. Cherry या कोई भी द्राक्षा, इस प्रकार अलग अलग वनस्पति में अलग अलग उसका गुण रहता है। Do iti janam drakia diati apple diati titi dengan tangboy ani tangboy tang abaran do agunon dakuti. वो परमेश्वर ने बनाया। Kunati kitungan sabjayatin. उस चीजों को खाने का बाद हम चंगे हो जाते हैं। Do kunati juman jumlah le sanamangan nyang tebi. लेकिन वो चीजों को बनाने वाला वही है। Bindo kuna kudup jona sabjal naman ra aninna. उस चीजों को खाने का पहले हम जब उसके पास जाते हैं, Angan tikun jon jum tikuna purba boga ay namang ban na yerbinden. परमेश्वर डायरेक्टली हम चंगा करता है। Ah, kitungan alin adong sanamangan tita direct. Hallelujah. Haleluya. करंतिकराज पहला करंती, उसका 14 अध्याय, उसका 4 और 8 में लिखा है। Da aboy koronti kambolenga migal unja sudan unji do tamjir ngana niran daku. जो भविष्यवाणी कहे, Do butin ti tungmak gibir no pengte. वो अपना ही उन्नति करता है। Do anin daman amararanganap selani birtin. जो परमेश्वर का संदेश बताए, प्रचार करे, Ah, butin ti kitung na birnan opengte. कलीसिया को उन्नति करे। Anin ranu kuna dong amat rangte. Hallelujah. Haleluya. जितना बार आप भविष्यवाणी करोगे, Ah, dejing terambe tungmak gibir na opengte. आपका कलीसिया उन्नति होगा। Do ambin ranu kubi marangte. एक भविष्यवाणी क्या है? Do kani tungmak gibiran itin. हर दिन सुबह उठने के बाद Ah, dile ayman takaldan aditin ayam dengan. आपका बेटा या बेटी को Ah, ongkerom binji do inselom binji. आप उसके सर पर हाथ रखें, Anin jabab dengan jambe si bindak kuba. तू बहुत अच्छा आदमी बनोगे। Ambing gamba ambing boy boy bangsa mer dia tebi. प्रभु आपको आशीष दे। Kitungan ambin adong apsita binti. इतना भविष्यवाणी करते रहो। Ah, dine ambe tungmak gibir nok pengba. कुछ साल के बाद आपके बच्चे अच्छे लोग बनेंगे। Ah, dijing menyemati ki om binji bangsa mar dia tiji. जब भविष्यवाणी करोगे तो आप कलीसिया को उन्नति करोगे। Ang tambi tungmak gibir nok pengte kuna mer ranu kuna merarangana mete. Hallelujah. Haleluya. आप तैयार है भविष्यवाणी करने के लिए? Ambe tungmak gibir nok peng binasan sebapo. Bible कहता है, अगर बजाने वाला और बजाने वाला सही ढंग से नहीं तो युद्ध कैसे करेंगे? Ah, kambolan gam te do butin ti surako ma pete ani boga nyadap logi surako mana perinden butin senunap selo sebatin. हमारा बुलावट को हम पहचानना जरूरी है। Ganuding len len ma bin sana isai. Hallelujah. Haleluya. Praise the Lord. Kitungan dong gerugun deti. आप कहिए, मुझे परमेश्वर ने बुलाया है। Ambe ngamado kitungan dong yang guding inti. आमेन। Amin. Hallelujah. Haleluya. और हम आने वाले दिन में और चमत्कार देखोगे आप। Do air ten adina dengan len rumang dagi baran kitbi. आज परमेश्वर का बुलावट के बारे में मैं बोल रहा हूँ आपको। Nyen ambina dong nami kitungan ganuding ap selo pung tebi. आप क्या क्या चमत्कार करने वाला है, वो बात कर रहा हूँ मैं। Do ambin iti iti rumang baran alim te kuna tingin op pung tebi. कल अगर आप आओगे, अगर आप तैयार है, तो पवित्र आत्मा कैसे उतरते हैं, उसके बारे में मैं बताने वाला है। Biar dia bogan ambin air rain de mari jangan yang gam la sotai kuna tingin ambin op pung tebi. आप विश्वास करते हैं कि नहीं पवित्र आत्मा? Ambin adir tin odi jamari janggaran. कितने लोग विश्वास है? De jinga man adir tin. बीमारी चंगा होता है, कितना लोग विश्वास है? Do bim bim masar senamang de jinga man adir tin. Hallelujah. Haleluya. हमारा गांव में कितने लोग बीमार हैं? Ah, kan gorjang dengan dejing man ra bim bim daku. आप जानते हो कितने लोग हैं? Ambin agalam tia dejinga man ra कितना? Dejingan. बिरनाइबा कितने लोग, କେତେ ଜଣ? ହଁ, ୟାଗି ଆଉ ଗୋଟେ ମା ଅଛି ନା? Unji. उंजी। मैं विश्वास करता हूँ, कल का दिन चारी का चारी बीमारी यहाँ पर आएंगे। Do nyen dirtena ada biori adi nalenga kan unji bim bim mari ti na yirtaji. जब पवित्र आत्मा उतरेगा, उनके चंगे होकर अपना घर में लौटेंगे। Ati mari jangan la sole yirtai kuna em dengan ani ji didar kam seramangan dan sing bandayar. Hallelujah. Haleluya. अपने जगह पर खड़े हो जाए। Do didar kam terkuna bina be terang ba. Hallelujah. Haleluya. चिल्लाकर कहिए, hallelujah. Do wai serang bat gamba haleluya. Hallelujah. और जोर से कहे, मैं परमेश्वर ने मुझे बुलाया है। Do ambin wai saran gamba kitungan dong yang guding le. परमेश्वर ने मुझे बुलाया है। Kitungan dong yang guding le. परमेश्वर मुझे बुलाया है। Kitungan dong yang guding मैं le. अधिकार के साथ करूंगा। Nyan denen bati birtinai. मैं मूसा का समान करूंगा। Nyan moja sembri limtai. मैं गिद्यान के समान करूंगा। Nyan gidiung nembri मेरे limtai. लोगों को बचाऊंगा। Nyan marai nyadong rap rap मैं tai. बचाऊंगा। Nyan rap rap मेरे tai. जीवन में ताकत है। Mandang nyan renap tin मेरे deko. हाथों में ताकत है। Sileng nyan renap tin deko. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Praise the Lord. Kitu na dong genu gundati. Praise the Lord. Kitu na dong genu gundati. Sintibin.